Witam Was serdecznie. Dziś pokażę Wam Motorola F3. Jest to bardzo cienki telefonik, troszkę podobny jak zabawka odpustowa w tym przypadku. I tutaj zobaczmy, telefonik ma tutaj wejście na nasze słuchawki, tutaj w tym miejscu, i wejście na ładowarkę, tutaj w tym miejscu. I u samej góry mamy tutaj otwory na naszą smycz. Następnie na bocznej ściance, tej drugiej, widzimy logo marki Motorola. I tutaj na tylnej ściance widzimy logo Motorola, tylko w postaci M, i model F3. Teraz sobie sprawdzimy tutaj naszą bateryjkę. Oryginalną bateryjkę do tego telefoniku. I tu widzimy bateryjka, model baterii BD50. Dokładne tutaj dane tej baterii. Następnie spojrzymy sobie tutaj pod nalepką e-mail, jak to wszystko wygląda. Telefonik wyprodukowany w Chinach. Tu widzimy nasz e-mail, dokładny model tego telefonu Motorola. No i teraz sobie telefonik uruchomimy i sprawdzimy, jak to cacko wygląda wewnątrz. Telefonik Motorola F3 jest coś w rodzaju tych e-booków do czytania książek. Bez pomocy głosowej wciśnij 1. Jeśli nie, wciśnij 2. I zobaczcie, pierwszy telefon, który wysługuje mnie. Nie muszę teraz mówić, tylko sam pokaże nam. Bez pomocy głosowej wciśnij Sam powie dokładnie, jakie są funkcje i tak dalej. wyślij wiadomość. I zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Jest to naprawdę bardzo prosty telefonik, tylko i wyłącznie do rozmów. Odczytaj wiadomość. Lista wykonanych i odebranych połączeń. Zmiana dzwonka. Ustaw budzik. Zmień czas. I tyle tak naprawdę tych opcji w tym telefoniku. Ustaw zmień czas. Ustawienia, budzik, dzwonki, Lista wykonanych. Odczytaj wiadomość. wiadomości i wyślij wiadomość. Tu u samej góry widzimy stan naszej baterii. W tym przypadku mamy dwie kreski, ale wszystkich jest bodajże 5. I tu mamy oczywiście po drugiej stronie nasz zasięg, ile w tym momencie mamy kresek zasięgu. I my sobie zobaczymy chyba najważniejszą, najistotniejszą rzecz w tym telefonie. Oczywiście nasze dzwonki. Poszukamy sobie dzwonki. Zmiana dzwonka.
Jak widzieliście, słyszeliście, mamy tylko tutaj 7 dzwonków do wybrania. Oczywiście w żaden sposób nie możemy tutaj dograć innych dźwięków, bo telefon tutaj nie ma żadnego przesyłania, nie ma kabla tutaj na USB, nie ma tak naprawdę nic. Nie możemy przesyłać przez Bluetooth, nie możemy przesyłać przez IRD, tylko i wyłącznie 7 dzwonków do wybrania na nasz budzik. I tu sobie sprawdzimy wyślij wiadomość. O, napisz wiadomość, zobaczymy jak tu się pisze SMS na tym telefonie. Klawisze są dość tutaj wygodne, dość duże tak naprawdę, więc naprawdę się fajnie SMS-y pisze w tym telefoniku, ale jeśli chodzi o funkcjonalność, to naprawdę bardzo słabiutki telefonik, bardzo prosty. Myślę, że był w tym czasie wypuszczony jako telefonik budżetowy na tamte lata, taki telefonik od marki Motorola. Wpisz numer lub wciśnij klawisz książki telefonicznej. Błąd. Odczytaj wiadomość. Lista wykonanych i odebranych. Brak połączeń. Zmiana ustaw budzik. Ustaw czas. Zmień czas. Ustaw czas. I zobaczmy, że tylko w ustawieniach mamy ustawienia naszego czasu i ustawienia naszej daty. Nic tu więcej nie ma. No i dobrze, no i to tylko tyle, jeśli chodzi o ten telefon, bo nie ma tak naprawdę więcej o czym opowiadać. I teraz zajmiemy się tutaj demontażem i montażem tego telefoniku. I ściągamy sobie tę klapkę, wyciągamy naszą baterię, kartę SIM. I teraz widzicie, mamy do odcenia 4 śrubki, jedną, drugą, trzecią, czwartą. W tym przypadku są troszkę mniejsze śrubki, krzyżakowe, troszkę mniejsze jak w tej Nokii 3 czy 10. Odkręcamy sobie wszystkie. I druga strona. Oddamy sobie wszystkie na bok. Jeszcze nam jedna nie skoczyła tutaj. Już jest ok. I teraz będziemy tutaj podwadzać delikatnie nasz cały przód. Najlepiej to zrobić tutaj pazurkiem, jeśli go macie. Jeśli nie, to delikatnie otwierakiem tutaj do obudów. Musi być tutaj dość cienki. I po całej długości sobie jedziemy z jednej, tutaj z drugiej strony. I wyciągamy te wszystkie tutaj podzespoły z naszego korpusiku. I tu widzicie kostka naszego, tutaj widzimy kostka na nasze słuchawki. Tu jest antena zasięgowa, tak samo na dole zasięgowa. I tu widzicie główny głośnik, jest naprawdę dość sporym głośnikiem w tym telefonie, ale głośnik tutaj dość słabo gra. Mimo że jest takim wiekoludem, może wykorzystałoby się go do innego telefonu. Naprawdę dość spory głośnik. Troszkę olbrzym. I tutaj, jeśli chcemy sobie wymienić naszą płytę główną, to tutaj sobie odkręcamy 4 śrubeczki, jedną, drugą, trzecią, czwartą. Tu są akurat w tym przypadku śrubeczki krzyżakowe. Odkręcamy sobie wszystkie. I odkładamy je wszystkie na bok. I tu zobaczmy. Płyta bardzo prosty sposób to się wyciąga. Tu wraz z naszym mikrofonikiem. Informacji odnośnie tego telefonu, tego modelu znajdziecie sobie pod tym filmem. Cześć.